בעזר השם ירושלמי שביעית דף ל"ח. מיר שטייען דף ל"ח עמוד א' אויבן די ערשטע שורה. די גמרא האט דא געהאט א סוגיא מסביר צו זיין די ביאור המחלוקת רבי אליעזר ורבי יהושע אין אונזער משנה, די משנה איז געווען דף ל"ו עמוד א', מען קען עס נאכאמאל זען ל"ו עמוד א', לוף שעברה עליו שביעית, דער סארט, ס'איז פון די משפחה פון בצל, פון ציבעלע, וואס ס'האט געוואקסן בשביעית, ס'האט ממשיך געווען צו וואקסן בשמינית, און דאס איז געקומען די זמן ביעור פון דער ירק, די זמן ביעור איז ערגעץ וואו אינמיטן שנת השמינית. די שאלה איז געווען לגבי די בלעטלעך פון דעם בצל, פון דעם לוף, צו ער מעג עסן פון די אלעם. איז געשטאנען אין די משנה א מחלוקת רבי אליעזר רבי יהושע, רבי אליעזר האלט אויב די שביעית'דיגע בלעטלעך האבן שוין די עניים גענומען, איז די אלע אנדערע איז פון שמינית, מעגסטו עס עסן געזונטערהייט. אויב די עניים האבן נישט גענומען זייערע בלעטלעך, איז ווען דו ביסט עס מפקיר, קענסטו עס נישט נאכדעם, קענסטו עס נישט נאכדעם גיין צוריק נעמען, נאר דארפסט עס געבן פאר די עניים. רבי יהושע האט געלערנט, נע, אפילו די עניים האבן נישט גענומען, אויב דו ביסט עס מפקיר, אינמיטן שנת השמינית, און קיינער האט קיינמאל נישט גענומען קיין שום עלים דאס, אדער שמינית, אדער שביעית'דיגע, אבער אויב דו ביסט עס מפקיר קענסטו עס גיין צוריק נעמען. וואס איז די פשט אין די מחלוקת? אין, ס'איז געווען דערוויילע צוויי, און היינט לערנען מיר בסייעתא דשמיא א דריטע מהלך. די ערשטע צוויי מהלכים איז געווען, די ערשטע מהלך, אז זיי האבן זיך געדונגען אין די מחלוקת רבי יהודה מיט רבי יוסי, צו נאכדעם וואס א מענטש איז מבער מעג ער אליינס צוריק נעמען, צו ביעור איז נאר לעניים אדער עשירים וואס דאס מיינט די בעל הבית אליינס מעג עס צוריק נעמען, זייער פשוט, אויב ער איז דאס מבער, צו ס'העלפט אים אז ער אליינס מעג עס נעמען. רבי אליעזר האט געהאלטן אז נישט, ביעור מיינט דארפסט עס געבן פאר עניים, ס'איז שביעית'דיגע. און און רבי יהושע האט געהאלטן אז א מענטש מעג נעמען אפילו שביעית'דיגע, ווילאנג דו ביסט עס מבער מעגסטו עס גיין צוריק צוריק זוכה זיין. דאס איז געווען די ערשטע מהלך אין די גמרא. די צווייטע מהלך אין די גמרא איז געווען רבי יוסי אין דף ל"ז. רבי יוסי האט געלערנט אז אלע האלטן אז א באלעבאס מעג נישט צוריק נעמען די עלים אויב דו ביסט עס מבער. נאר די מחלוקת איז געווען צו ס'האט א דין פון עלים פון שביעית. און ס'רעדט זיך אז ס'איז געווארן איינגעפלאנצט ערב שביעית, ס'האט געוואקסן שביעית און ער האט געגאנגען אינמיטן שביעית און האט עס צוקוועטשט, און די שאלה איז געווען דיכון כעקירה אדער נישט, ווען דו צוקוועטשט דאס, צו ס'הייסט עוקר געווען אדער נישט. האבן מיר געזען אין די גמרא אז וויבאלד אז לוף איז ירק, און ירק גייט מען בתר לקיטה, איז לקיטה איז קובע צו ס'הייסט א שמיטה'דיגע אדער נישט, און דא איז געווען עפעס א מאדנע מצב ווייל די צוקוועטשן וואס האט כאילו צוגענומען דעם חיות פון דעם איז געשען בשנת השמיטה, אבער די אמת'ע לקיטה איז געווען בשנת השמינית. איז די גמרא האט געזאגט אז רבי אליעזר האט זיך מסתפק געווען צו ס'הייסט לקיטה בשביעית צו ס'הייסט לקיטה בשמינית, ס'הייסט דיכון כעיקרא אדער נישט, האט רבי אליעזר געזאגט משום חומרא זאלסטו גיין און נישט נעמען די עלים פאר זיך, לאז עס פאר די עניים, ווייל אויב ס'איז שביעית'דיגע איז נאך די ביעור טאר מען עס נישט נעמען. און רבי יהושע האט געהאלטן אז דיכון איז אזוי ווי דיכון איז זיכער נישט א לקיטה, איז אז עס איז נאר געווען דיכון אינמיטן שמיטה, לקיטה איז געווען שמינית, אויב עס איז געווען בשמינית קענסטו עס נעמען, עס איז בכלל נישט קיין שביעית'דיגע. אזוי געווען די צווייטע גאנג אין די גמרא. יעצט ברענגט די גמרא א דריטע גאנג, רב חזקיה, ל"ח עמוד א', איז רב חזקיה לערנט דומה צו די צווייטע גאנג, עס איז דא אסאך שינויים אין די גירסא, די ר"ש ברענגט אז מען דארף דא א גאנצע צייט משנה זיין רוב זאכן, נישט אינגאנצן איז נישט משנה זייער שטארק, אבער דא אביסל דארף מען יא אינגאנצן, אבער די נקודה פון די נייע גאנג גייט אויך זיין אז דער מענטש האט עס איינגעפלאנצט בשנת השישית, און דער מענטש האט עס צוקוועטשט, און די שאלה איז צו עס האט א דין אז די יענע די צוקוועטשן האט א דין אזוי ווי א לקיטה אדער נישט, נאר דא איז אביסל אנדערש אז ער האט עס איינגעפלאנצט נישט גלייך פאר שמיטה, נאר גאנץ אסאך צייט פאר שמיטה, די חילוק איז אז ס'האט שוין געוואקסן בשישית און די דיכון איז שוין געווען בשישית, און די לקיטה בשביעית, ס'הייסט אנשטאט אין פריערדיגע גאנג דיכון בשביעית ולקיטה בשמינית, איז די מעשה דא געווען דיכון בשישית און לקיטה בשביעית. זאגט די גמרא רב חזקיה פתח במתניתא ערב ראש השנה שביעית, אדער ווי אנדערע זענען גורס בערב שביעית, דאס מיינט אז די גמרא אליינס איז מסביר, נטעו האט עס איינגעפלאנצט, און מען דארף זאגן ווייטער נאכאמאל בערב שביעית, אדער ערב ראש השנה שביעית, ועשה ביצה בערב שביעית, נישט אנשטאט תחילת, דאס הייסט ס'האט שוין געוואקסן בלעטלעך פאר שביעית, און אזויפיל האט שוין געוואקסן אז ער האט שוין צוקוועטשט די עלים, דאס הייסט ער האט נישט געוואלט אז ס'זאל וואקסן מער, אנשטאט מיט א ריש מיט א ד' ודיקנו בערב שביעית, איז מען ווייטער גורס. ער האט עס ער האט עס צוקוועטשט אז ס'זאל ווייטער נישט וואקסן ערב שביעית, אבער ס'האט נישט מצליח געווען און ס'האט יא געוואקסן, ועקרו בסוף שביעית, ער האט עס עוקר געווען אין שביעית, סוף מיינט אינמיטן פון שביעית אליינס. איז די צדדים זענען דומה צו די פריערדיגע גאנג, אם תימרו תיקון כעיקור, אז ווען דו צוקוועטשסט עס דאס הייסט שוין די לקיטה, דאס איז שוין עוקר געווען, עס קומט אויס אז ס'הייסט א שישית'דיגע, די חידוש איז אז לויט די גאנג, נישט נאר די עלים וואס דו האסט צוקוועטשט הייסט א שישית'דיגע, נאר אפילו די עלים וואס וואקסט נאכדעם ווייסט הייסט אויך אז ס'איז נלקט בשישית, א געוואלדיגע חידוש, און די די חשבון פון דעם איז ווייל מיר קוקן אן כאילו אז די עלים וואס זענען געוואקסן נאכדעם זענען נישט געוואקסן פון די קרקע, נאר זיי האבן יונק געווען פון די עלים התלושים, נו יעצט איז די עלים, ס'איז נישט תלושים, ס'איז אזוי ווי צוקוועטשט געווארן, די די אזוי ווי די עלים התלושים האבן א דין ווי שישית הייסן אלע עלים שישית'דיגע, אפילו וואס האט מוסיף געווען צו וואקסן שפעטער. איז אויב אזוי האט עס נישט קיין דין פון שמיטה. כולו לבעל איז אויב אזוי כולו לבעל הבית. אם תימא אין תיקון כעיקור, אין כולו לבעל הבית. איז יעצט די גמרא האט נאכנישט געענדיגט. די גמרא האט געוויזן צוויי צדדים צו עס האט א דין שמיטה אדער נישט. אבער אין די משנה ווען מיר האבן געלערנט שיטת רבי אליעזר איז געשטאנען אז רבי אליעזר האלט אז מען דארף מאכן א חילוק די עלים וואס זענען געוואקסן שפעטער קען ער נעמען, די עלים וואס זענען געוואקסן פריער דארף ער געבן פאר די עניים. לויט די גאנג וואס די גמרא האט יעצט געזאגט איז אויב תיקון איז אזוי ווי פריער איז אלעס מעג ער נעמען פאר זיך. און אויב די תיקון איז גארנישט טאר ער גארנישט נעמען פאר זיך. נו, אבער רבי אליעזר אין אונזער משנה טענה'ט אז דו דארפסט מאכן א חשבון וויפיל עלים זענען געוואקסן פאר און וויפיל עלים נאכדעם. ווי טייטשט מען עס? זאגט די גמרא, לפיכך, רבי אליעזר האט זיך מסתפק געווען, ער האט נישט געוואוסט צו עלים תיקון איז כעיקור אדער נישט. און וואס ער האט געטון איז, און דא איז די עיקר וואס מען דארף דא בייטן, אנשטאט אין לעניים עמו חשבון דארף מען גורס זיין יעשה חשבון עם העניים. דו ווייסט פארוואס? ווייל רבי אליעזר האט געמאכט א פשרה, אנשטאט זאגן אז אלע עלים אדער ס'האט יא שביעית אדער ס'האט נישט, האט רבי אליעזר געזאגט ס'איז א ספק, איז איך נעמען די עלים וואס איז אפגעשניטן געווארן פארדעם, וואס איז נמעך געווארן פארדעם, דאס וועל איך טאקע נעמען, אבער דאס וואס איז געוואקסן שפעטער וועל איך נישט נעמען. רבי יהושע האט געהאלטן אז מעיכה הייסט אזוי ווי עקירה, די גאנצע זאך שישית'דיגע, איז אין לעניים עמו חשבון, מעג ער אלעס נעמען. דאס איז די דריטע גאנג אין די סוגיא, האבן מיר אויב אזוי דריי מהלכים וואס רבי אליעזר רבי יהושע האבן זיך געדונגען צו די עלי לוף מעג ער נעמען פאר זיך ווען ער איז דאס מבער אינמיטן שנת השמינית. יעצט גייט די גמרא ווייטער און די גמרא זאגט, ווען דו האסט עלים וואס זענען געוואקסן במשך דריי יאר, ווי קענסטו רעכענען, עס שטייט אין די משנה יעשה חשבון עם העניים, וואס איז געוואקסן פארדעם וואס איז געוואקסן נאכדעם, ווי קען מען וויסן וועלכע חלק איז געוואקסן פארדעם? אויף דעם זאגט די גמרא, די חשבון פשוט קוקט מען וויפיל יאר ס'ליגט אין די קרקע, עשה בארץ שלש שנים, אויב די לולב האט געוואקסן דריי יאר חוץ די שביעית'דיגע יאר, איז אלעס צוזאמען איז ער געוואקסן פיר יאר, איז אויב אזוי נותן לעניים רובע, די עניים קומט זיך 25 פראצענט, ווייל ס'איז געוואקסן פיר יאר און איין יאר איז זייערע, די שביעית'דיגע יאר, איז אויב קוק גיי אין פראצענטן, גיב זיי פון די יבול רובע, האסטו זיי געגעבן די שביעית'דיגע, אויב איז עס געווען אין די קרקע שתי שנים חוץ פון שמיטה, נותן לעניים שליש, ווייל א שליש געהערט צו זיי, אויב ס'איז געווען שנה אחת חוץ פון שמיטה נותן לעניים מחצה, ס'הייסט די גמרא זאגט אז מ'קען עס רעכענען אויף אזא סארט אופן. עס איז זעהט אויס זייער גרינג, דארפסט נישט מאכן א גאנצע חשבון וויפיל חלק פון דעם עלה, דו ציילסט עס צו וויפיל יארן חוץ די שנת השמיטה איז עס געווען אין דער ערד. זאגט די הייליגע גמרא, מען גייט יעצט איבער'חזר'ן די די גענג, מ'האט יעצט געזאגט רבי יוסי מיט רבי חזקיה, אונז האבן היינטיגע בלאט ל"ח נאר געלערנט רבי חזקיה'ס פירוש אין די הבנה פון די מחלוקת רבי אליעזר מיט רבי יהושע די גאנג פאר דעם געווען רבי יוסי, מ'האט עס אויסגערעדט בעל פה, איז די גמרא חזר'ט עס איבער, רבי יוסי פשט במתניתא, לפני ראש השנה שביעית. רבי יוסי האט געלערנט אז די מעשה אין די משנה וואו רבי אליעזר און יהושע דינגען זיך, איז אז ס'איז נשתל געווארן נאנט צו שביעית, און ס'האט נאכנישט געהאט עלים, ס'איז ערשט באקומען עלים מער שמיטה צייט און מ'האט עס מועך געווען, ס'האט זיך צוקוועטשט אינמיטן שמיטה. רבי חזקיה פשט במתניתא, אז מ'האט עס שותל געווען, מ'דארף גורס זיין דא ווייטער בערב שביעית דאס מיינט אסאך צייט פארדעם און די מיעוך איז געווען פאר שביעית. איז וואס וואס וויל די גמרא ארויסברענגען פון דעם? מיר גייען אריבער ל"ח עמוד ב', און מען נעמט ארויס די ווערטער לולב של ערב שביעית, ווייל מען האלט נאך אינמיטן רעדן. דער רב בון בר חייא גייט נאך די הקדמה פון פריער, אזוי זענען די מפרשים מסביר. זאגט די גמרא, קומט אויס אז דו דינגסט זיך צו מעיכה הייסט אזוי ווי עקירה אדער נישט, און צוליב דעם האט מען זיך געדונגען צו לולב איז א שמיטה'דיגע, צו די עלים האבן א דין שמיטה אדער נישט. זאגט די גמרא, רב בון בר חייא בעי קומי רב זירא, אויב זיי האבן זיך געדונגען סיי רבי יוסי סיי רבי חזקיה, זיי האבן זיך געדונגען צו מעיכה הייסט אזוי ווי א. עקירה איז ארבע שאר שני שבוע כן, פארוואס האבן זיי זיך געדונגען נאר אין מסכת שביעית? דאס איז נוגע לגבי אלע ירקות, צו ס'איז מעשר שני צו ס'איז מעשר עני, א מענטש האט געהאט ירק, לולב, די זעלבע, און ער האט עס מועך געווען בשנת השני און ער האט עס לוקט געווען בשנת השלישי, מ'גיט מעשר עני צו מ'גיט מעשר שני. איז ער וואונדערט זיך אויב דאס איז די עומק פון די מחלוקת רבי אליעזר רבי יהושע וואס פונקט אינמיטן שמיטה האבן זיי זיך געדונגען, ס'איז נישט קיין שאלה וואס איז נישט קיין שמיטה'דיגע שאלה, ס'איז א שאלה אין הלכות לקיטה, גראדע קען עס אויך זיין נוגע אין שמיטה, אזוי פרעגט רב בון בר חייא. און רב בון ברענגט א ראיה אז מ'האט זיך נישט געדונגען אין אלע אנדערע יארן, ווייל והתניא מ'האט געלערנט אין א תוספתא, דארטן רעדט מען אויך וועגן א סארט בצל, און ס'שטייט דארטן היתה שניה נכנסת לשלישית. שטייט א נייעס א גראדע אינטערסאנטע תוספתא, ווען א מענטש האט ירקות און ער האט א אפשרות אז ס'זאל האבן א דין ווי די צווייטע יאר און א דין אזוי ווי די דריטע יאר, וואס וויל ער מער? ער וויל ס'זאל זיין מעשר שני, און מעשר שני באקומט ער, סך הכל ער דארף עס ארויפנעמען אין ירושלים, אבער ער ער נעמט עס, אויב ס'וועט זיין מעשר עני, דעמאלטס דארף ער עס געבן פאר די עניים. איז א מענטש האט א נסיון אז ער וויל טון פעולות צו עס מאכן אז ס'זאל הייסן א שני'דיגע, איז ס'דא זאכן וואס מ'קען טון, למשל קען מועך זיין דעם בצל, אדער וואס ער קען טון איז אז שלושים יום פאר שנת השלישית איז ער מונע מים, ער גיבט עס נישט צו טרינקען, קומט אויס די גאנצע גידול האט נאר מיט דער ערשטן יאר, אפילו אויב די לקיטה איז געווען בשלישית אבער אויב דו האסט נישט געגעבן צו טרינקען קיין שום וואסער שלושים יום פאר ראש השנה האט עס א דין אזוי ווי א שני. איז בעצם טעכניש וואלט א מענטש דאס געקענט טון, אבער איז דא א הלכה, דאס ברענגט די תוספתא אז א מענטש טאר נישט מפסיד זיין די עניים, און אויב נאטירליך וואלט עס געהערט צו שנת השלישית, דארפסטו עס לאזן, זיי עס נישט מועך, זיי נישט מונע מים, בכדי אז די עניים זאלן עס באקומען. דאס איז די לשון הברייתא דארטן, היתה שניה נכנסת לשלישית, אינו מדקנו, דו טארסט עס נישט צו קוועטשן בשנת השני, און די זעלבע זאך ואינו מונע ממנו מים, ווייל ער וויל בשביל שיהא מעשר שני, פארוואס? ווייל דו ביסט מפסיד די עניים, אבער פארקערט קענסטו יא געזונטערהייט, היתה שלישית נכנסת לרביעית, און מיט דעם וואס דו גייסט טון די פעולות וועט עס גיין צו די עניים, איז געזונטערהייט מדקנו, ומונע ממנו מים, בשביל שיהא מעשר עני. אויב אזוי פירט אויס רב בון הדא אמרה זעסטו פון דא שדיקון כי עיקרא די גמרא די תוספתא לערנט מיט א פשטות אז מעיכה הייסט יא אזוי ווי עקירה ווייל ס'שטייט אז נימח איז איינע פון די זאכן וואס ווערט כפשוטו אז ס'שטעלט זיך אוועק אז די לקיטה איז געווען אין יענע יאר אז אויב אזוי וויל ער מיט דעם אויספירן אז ווען דו האסט געהאט דריי גענג אפצולערנען די מחלוקת רבי אליעזר רבי יהושע, מסתמא דארף מען גיין מיט די ערשטע גאנג, רבי אבהו בשם רבי יוחנן, וואס ער האט געלערנט אז די ויכוח זייערע איז געווען צו א באלעבאס מעג עס חוזר וזוכה זיין נאך די שנת השמיטה. דאס איז די מחלוקת. די צוויי אנדערע גענג, סיי רבי יוסי פון דף ל"ז, סיי רב חזקיה פון אונזער בלאט, איז נישט געשמאק ווייל ס'איז ווייטער תלוי צו מעיכה כעיקור או לא, און דא זעט מען לכאורה קלאר אז מעיכה כעיקור. יא, יעצט די קומענדיגע שטיקל גמרא רבי יוסי שטייט אין די ר"ש און מהר"א פולדא אז ס'דארף אריין לייגן נאך דריי פיר ווערטער דא פאר די ווארט רבי יוסי אז ס'גייט ארויף אויף א קומענדיגע שטיקל משנה. די משנה איז געשטאנען לולב של ערב שביעית, ס'איז בעצם די ווערטער וואס זענען געשטאנען אויבן אויף דעם עמוד, נאר מיר האבן עס נישט גורס געווען אין דעם עמוד לולב של ערב שביעית, מ'לייגט עס דא אריין. און ס'איז געשטאנען אז בית שמאי טענה'ט אז אזעלכע סארטן בצל וואס זענען ס'איז געוואקסן ערב שביעית נאר מ'האט עס לוקט געווען בשביעית, בית שמאי זאגט אז מ'קען נוצן העלצערנע כלים עס ארויסצונעמען, בית הלל זאגט אז מ'דארף נעמען אייזערנע, דאס איז געווען א מראית עין'דיגע שאלה צו ס'וועט אויסקוקן כאילו א באארבעטע קרקע. איז די ירקות אליינס מעגסטו נעמען, די ויכוח איז נאר צו ס'וועט אויסקוקן כאילו דו באארבעטסט די קרקע. זאגט רבי יוסי בשם רבי אילעא, תיבתא, מ'דארף אבער מסביר זיין אז די ירקות וואס דו נעמסט דא, די לולב מיט דאס, שעקרן עד שלא צמחו, דאס הייסט, ס'האט נישט צוגעוואקסן נייע בלעטער אין שביעית אליינס, פארדעם איז דאס א שישית'דיגע, דו מעגסט עס געזונטערהייט נעמען, נאר וואס דארפסטו אכטונג געבן אז זאל ס'זאל נישט זיין קיין מראית עין, איז דאס אויף דעם רעדן בית שמאי ובית הלל, אבער לו יצוייר ס'וואלט געוואקסן אין שמיטה אליינס בלעטערלעך, דעמאלטס וואלטן זיי ביידע מודה געווען אז מ'טאר בכלל נישט אראפנעמען. עד כאן.